Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle loo ühest väikesest oravast, kes ühel kevade hommikul ärkas üles ja kuulis midagi väga imelikku. Ta kuulis mitte midagi. Orav Elli armastas hommikuid. Iga päev, kui päike esimesed kiired üle puulatva saatis, ärkas Elli üles linnulaulu peale. See oli tema lemmikhetk, lesida oma pesas ja kuulata, kuidas mets ärkab. Aga sel hommikul oli midagi valesti. Elli avas silmad. Päike paistis. Tuul liigutas kaseoksi, aga kus oli laul? Mets oli vaikne. Mitte tuulevaikne, mitte öövaikne, vaid tühi vaikne. Nagu keegi oleks muusika välja keeranud. Elli ronis oma pesast välja ja vaatas ringi. Kevad oli käes. Pungad olid puhkenud, esimesed sinililled kasvasid kännul. Kõik nägi õige välja, aga kõik kõlas valesti. Kus on laul? Sosistas Elli. Elli jooksis mööda oksi alla ema juurde. Emme, linnud ei laula täna. Ema kuulatas. Tõepoolest, vaikus. Ütles ema. Linnud laulavad siis, kui nad tahavad laulda. Äkki tuleks uurida, miks nad enam laulda ei taha. Elli noogutas ja hüppas oksalt oksale alla. Tal oli metsa sees 3 lemmiklaulu ja ta teadis täpselt, kes neid laulis. Esimesena otsis Elli üles lõokese Lilli. Lilli istus kuuse otsas, pea norus. Ta sulestik oli kohev, aga silmad väsinud. Lilli, miks sa ei laula täna? Lilli ohkas sügavalt. Ma olen laulnud iga hommik, Elli. Iga hommik, kogu talve ja nüüd kevade ka. Aga kas keegi kunagi ütleb midagi? Ei, kõik lihtsalt lähevad oma asju ajama. Aga me kuulame su laulu, alustas Elli. Kuulate küll, ütles Lilli vaikselt. Aga nagu kuulatakse tuult, lihtsalt müra. Ma võiksin ka mitte laulda. Elli mõtles. Tal oleks lihtne öelda, aga mulle meeldib su laul. Aga see tundus liiga väike, liiga kerge. Lilli, ütles Elli aeglaselt, kas sa tead, mida su laul päriselt teeb? Kui sina laulad, siis ma tean, et kõik on hästi. Su laul on esimene asi, mida ma hommikul kuulen. Enne päikest, enne tuult. Ja siis ma tean, mets on ärkvel ja maailm on omal kohal. Elli vaatas Lillile otsa. Täna hommikul ma ei teadnudki, et hommik on käes. Mu mets oli lihtsalt vaikne koht. Sellepärast ma siia tulingi. Lilli vaatas Ellit pikalt. Tema silmades oli midagi uut. Mitte veel laul, aga midagi, mis võis laulu poole kasvada. Päriselt, küsis Lilli. Päriselt. Teisena otsis Elli üles leevikese Leo. Leo istus pihlaka otsas. Ta punane rind oli kahvatu, nagu oleks värvid koos lauluga kuhugi kadunud. Leo, mis on juhtunud? Leo ei vaadanud üles. Eile õhtul kuulsin ma ööbikut Elli. Ta laulis nii ilusasti, nii palju erinevaid noote, nii keerulise meloodiaga. Leo vaatas oma tiibadesse. Minu laul on lihtsalt mõni noot, lühike ja lihtne. Mis mõte on laulda, kui keegi teine laulab 1000 korda ilusamini? Elli istus Leo kõrvale. Ta ei hakanud kohe rääkima.
Ta mõtles. Leo, millal ööbik laulab? Suvel, soojadel öödel. Ja millal sina laulad? Talvel ja kevadel. Leo, kas tead, mida sinu laul minu jaoks tähendab? Elli vaatas kaugusesse. Kui kõik on talvel valge ja vaikne ja mets tundub tühi, siis kuulen ma sind. Ainult sind. Ööbikut ei ole siis kusagil. Sinu väikesed noodid on ainsad, mis mulle ütlevad, et mets on veel elus. Leo tõstis aeglaselt pead. Aga mu laul on nii lihtne, ütles ta. Lumi on ka lihtne, ütles Elli, aga ilma lumeta poleks talve. Leo vaatas Ellit. Tema punasel rinnal tuli natuke värvi tagasi. Kolmandana otsis Elli üles punarind Paula. Paulat oli kõige raskem leida. Ta istus keset lagendikku maha kukkunud männitüve peal. Elli tundis selle männi ära. See oli olnud suur ja ilus puu. Terve mets teadis teda. Aga talvetorm oli ta ühel pimedal ööl maha murdnud. Paula istus tüvel ja vaatas otse ette. Ta silmad olid kuivad, aga tühjad. Paula, ütles Elli ettevaatlikult. Ta on läinud, ütles Paula. Minu puu. Ma elasin seal 3 aastat. Minu esimene kevadlaul. Ma laulsin seda seal otsas. Ja nüüd on ta külili maas. Elli avas suu. Ta tahtis öelda midagi toredat, midagi, mis aitaks. Aga mis sa ütled sellele, kelle kodu on kadunud? Elli sulges suu. Ta ronis lihtsalt tüvele ja istus Paula kõrvale. Vaikselt. Nad istusid kaua. Tuul puhus üle lagendiku. Päike liikus aeglaselt üle taeva. Siis hakkas Paula rääkima. Tead, selle männi otsas kasvas üks imelik oks. Täitsa kõver. Aga see oli parim koht istumiseks kogu metsas. Jah, ütles Elli vaikselt. Ja sügisel, kui vaigutilgad kukkusid, lõhnas seal nii hästi. Paula hääl muutus pehmemaks. Ja hommikuti, kui päike tõusis, siis esimene kiir puudutas just seda oksa, just seda kohta, kus mina istusin. Paula rääkis veel. Ta rääkis oma puust nagu vanast sõbrast. Ja mingil hetkel tema hääl hakkas kõlama. Mitte rääkima, vaid kõlama. Nagu laul, mis ei tea veel, et ta on laul. Elli ei öelnud midagi. Ta lihtsalt kuulas. Õhtul istus Elli kodus ema kõrval. Emme, ma käisin kõigi 3 juures. Ja kas nad laulavad jälle, küsis ema. Ma ei tea veel, aga ma rääkisin nendega. Või, Elli mõtles. Igaühega teistmoodi. Teistmoodi? Jah, Lilli tahtis teada, et teda on vaja. Et tema laul tähendab midagi. Leo tahtis teada, et tema laul on eriline, et see pole ööbiku laulu kehvem koopia, vaid hoopis oma asi. Elli peatus. Ja Paula ei tahtnudki, et ma midagi ütleksin. Paula tahtis, et keegi lihtsalt istuks kõrval. Ema vaatas Ellit kaua ja soojalt. See on üks kõige raskemaid asju maailmas, Elli. Mis asi, emme? Aru saada, mida keegi päriselt vajab. Mitte see, mida sina arvad, et ta vajab, vaid see, mida ta tegelikult vajab. See on hoopis erinev.
Järgmine hommik ärkas Elli üles ja kuulis laulu. Mitte üht laulu, 3. Lõõke, Leevike ja Punarind, igaüks omamoodi, igaüks omal ajal. Aga Elli kuulis veel midagi. Need laulud olid teistsugused kui varem. Mitte ilusamad ega valjumad, aga ausamad. Nagu iga lind oleks leidnud midagi, mida ta varem enda sees peitis. Elli sulges silmad ja naeris vaikselt oma pesas. Kevade päike soojendas oksad üles. Sinililled avasid kroonlehed. Ja mets oli täis laulu. 3 erinevat laulu, mis kokku kõlasid nagu üks. Ja nüüd, väike sõber, on sinugi aeg magama jääda. Kui sa kunagi märkad, et keegi su kõrval on vaikne, ära arva, et sa tead, mis lahti on. Küsi, kuula ja mõnikord lihtsalt istu kõrvale. See võib olla kõige tähtsam asi, mida sa teha saad. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.